Maum Maiv Thoj qias neeg vaub tsuab xyob txhiaj na, hnub no kuv hais lus coob coos ncaj nraim rau koj tus vaub tsuab dev qias neeg ntawm koj na. Koj puas paub kuv Xub Soj Qab yog leej twg? Nyob lub teb chaws Nplog no ces Xub Soj Qab yog ib tug nas loob uas nroo nras tshaj plaws yav ntuj qub qab no, ok? You understand? Khaub cai npog, i bad. Hnub no lub hom phiaj kuv yuav tawm tuaj nrog koj tham pem zaum no mas tsis muaj dab tsi tag nrho na. Muaj ntau tus kwv tij phooj ywg tso ntaub ntawv rau hauv kuv tus channel no hais tias koj tus maum dev xyob txhiaj ntawm koj tab tom siv lub sij hawm nas ej nim hawj no tuag dej hlob zoo dov cav siv nws lub npe tuag no coj los dag niam txiv kwv tij Hmoob neej tsa sawv daws nyiaj thoob plaws qab ntuj. Koj tus maum dev xyob txhiaj ntawm koj, koj txhob txawj txawj dag na. Ib tsoom me phooj ywg tshaj plaws tshwj xeeb hais rau cov niam cov txiv nyob rau Amelikas, Thaib teb, Australia teb, Fab Kis teb, Canada teb, txhua leej txhua tus, Nplog teb, Nyab Laj teb, txhua leej txhua tus cov uas muaj lub me siab dawb nciab es pheej pab luag tag ho cem tias luag mas dag noj dag haus na. Nej cuab pob ntseg zoo zoo los mloog kuv tus Xub Soj Qab ntawm no, muab nej cov qhov ntsej lij yuav ntsaws cov lus vaub tsuab tuaj mus rau nej cov paj hlwb kom nej tsim txiaj rau hnub tom ntej no cov tsov tom qe neeg vaub tsuab xyob txhiaj. Yuav hais pes tsawg zoo nej thiaj li mloog thiab nej thiaj li nkag siab. Kuv dhuav kawg li lawm na. Kuv piav maum dev, me ntsej muag dev uas Maiv Thoj no txoj kev dag noj dag haus na ib tsoom me phooj ywg sawv daws. Nej cov niam txiv npwb npwb uas hnov dheev maum dev Xaum Thoj, maum dev Maiv Thoj los hais tias yog no ces tag nrho ib sim neej cov me phooj ywg sawv daws, yog hais tias nej pab ces txawm pab tag, txawm pab tag. No ces uas nej xa nyiaj no ces xa ncaj nraim kuv, kuv ces kuv pab kiag 1000 dollar ho. Mas ces lawv pab 1000 ho tus no pab 1000, kuv pab 2000 ces peb yuav pab ua ke yuav mus thau lub me tsev tuag coj los rau Paj Lis thaj, Paj Lis pab thaj, nej sawv daws pab na, cov cov no pab los. Koj tus maum dev vaub tsuab Maiv Thoj xyob txhiaj ntawm koj, ua cas koj mus qias neeg lwj liam tag npaum li? Tsoom niam txiv kwv tij neej tsa na, nej mloog kuv cov lus no kom tag nej mam huab cheej os, tsis txhob tias mloog me ntsis xwb ces npua ncauj npua ntshav txawm sis npau nto qhov ncauj qhov ntswg tag, txawm sis npau taws rau kuv na. Mloog kom tseeb tseeb os. Hnub no kuv tuaj qhuab ntuas nej na, nej cov ntsej muag uas pab luag tag cem luag na, nej zoo zoo siab nej txhob mus pab rau tus maum nas ej nim hawj tuag ntawd na. Nej zoo zoo siab no ces nej pab tau rau tus maum dev xyob txhiaj uas maum Maiv Thoj no tus tseem ciaj ciaj na, es kav tsij sau nyiaj los pab rau nws na. Muaj muaj kab mob COVID thiab nws yuav tuag, tom ntej no nws yuav tuag thiab ces nej pab rau tus ciaj, txhob pab rau tus tuag na. Ok, kuv hais li no rau nej, nej puas nkag siab? Cov nyob txawv teb chaws nej puas understand, puas khaub cai kuv speak? Nej pab rau ib tug rau tus tuag no ces yeej pab tus ciaj na. Maum aub uas vaub tsuab maum Maiv Thoj no nws yog yog nej ib tug nas ej nas loob nras nras, yog ib tug maum dev dag noj dag haus, ib tug maum poj Hmoob Nyab Laj vaub tsuab qias neeg xyob txhiaj tuaj ua xyob txhiaj tuaj vaub tsuab rau lub teb chaws Nplog no ntev niaj ntau hnub los lawm na, maum dev Maiv Thoj na, kuv hais rau koj na, ok. Es kuv mam kom lawv pab koj tus ntsej muag ciaj ciaj ntawm koj na. Yuav dag txawm cia li dag luag nyiaj noj hais tias thov kom pab nyiaj rau koj xwb me, koj mus dag hais tias koj yuav pab rau tus nas ej nim hawj. Yog dag li koj kuv dag na, nej cov niam txiv kwv tij os, kuv mam txhais lub ntsiab rau tom qab na. Kuv muaj ob phau thab nab qha no na. Phau no nws muaj yog tsis tshuav tsis ntau lawm, kuv muab siv tag nws muaj 80 lab, nws muaj 8000 dollar tshuav nyob rau hauv no na ib tsoom phooj ywg sawv daws, tshuav nyob rau hauv no 8000 dollar na, ok. Tseem tshuav 8000 dollar nyob rau hauv no. Lub thab nab qha no yog lawv sau hais tias yog ua, ok, lawv tias thab nab qha Indochine China no na, ok. Ho phau no ces kuv tus poj niam wb ob leeg nyob rau hauv ces phau no nws kam tshuav tseem yog uas 400 lab nkaus na, ok. 400 lab no ces nws yog 40,000 dollar diam na. Yog yuav dag li tus ntsej muag vaub tsuab no nws dag na, nej tus nas ej nim hawj tuag na, kuv tuaj yeem pab, kuv tuaj yeem pab 2000 dollar na, ok. Kuv tuaj yeem pab 2000 dollar, kuv yuav tau muab ua qhov no npog tsam lawv nyiag na, ok. Kuv yuav tau muab npog hais tias kuv thau li cas tshuav li cas na. Cov nyiaj no tshuav li no na, rau qhov thaum ub kuv muab rau lawv saib ces lawv twb paub lawv twb nyiag, ok. Ces nej cov vaub tsuab uas nej pheej hais tias hnov dheev maum Maiv Thoj thiab cov poj Hmoob Nyab Laj lawv khos xab nas thiab muab peb tug phab ej khos xab nas hais tias kom kev pab no ces nej yuav vij vog xa nyiaj los rau ces qhuas tias siab loj loj, tsob tos mus dev vaub tsuab ces koj mus vaub tsuab koj yuav mus dag tas npaum ko, koj dag tos luag tuag ces yuav dag luag nyiaj, dag luag muab luag npe coj mus dag nyiaj coj los noj los haus no puas yog? Koj lwj liam tiag tiag lauj, kuv dag li koj kuv muaj nyiaj tib si faj rau hauv npeej no kuv pab 2,000 3,000 dollar kuv ua rau lub ntees tib si, chaw faus kuv muaj tib si na, kuv yog ib tug txiv coj dab hwj ntev npaum no. Coj los tha coj los pam kuv nrhiav cov kwv tij muab hawb ua pag ua xoo rau tib si na kwv tij phooj ywg sawv daws nej tsis ntseeg nej pab los me kuv ua tau tiag. Kuv nyob muaj ntaub muaj ntawv yog neeg zoo tib si na, ok. Muaj ntaub muaj ntawv tawm liab ploog kuv yog neeg zoo neeg tsim txiaj na. Kuv dag nej na, nej puas ntseeg nej puas pab nyiaj los rau kuv? Es kuv mam mus thau tus nej tus me nas ej ntawd coj los tha coj los pam coj los ua pag ua xoo rau. Mus dev vaub tsuab ces koj mus vaub tsuab lwj liam tag npaum, kuv qhia rau koj thiab kuv qhia rau nej cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab teb chaws Amelikas na. Nej yuav pab ces nej txawm cia li pab los rau tus maum dev uas tseem ciaj ciaj nej tus nav loob no nws laig nws nqos xwb os. Es lwm hnub nej tsis txhob tias Hmoob Nplog mas txawj dag tiag tiag, pab dag peb cov nyiaj coj mus noj coj mus haus tag, yeej tsis coj mus pab rau lub ntees, yeej tsis coj mus pab rau peb tus nas ej nis hawj li tiag. Ua neej nyob yog nej lub siab dawb dawb, nej hlub hlub neeg ces nej pab rau tus ciaj ciaj, nej txhob pab rau tus tuag. Lwm hnub ces nej yuav tias maum Maiv Thoj thiab Maiv Lis Kwm, maum Maiv lub no no lawv dag cov nyiaj coj los lawv pab khab nab ua nas loob nas ej ntawd, lawv muab dag cov nyiaj no coj los noj coj los haus coj los nqos tag, lawv yeej tsis pab ib qho rau tus nas ej nis hawj no li tiag no tias. Tsis muaj qhov no thiab mas hlais kuv ntsej na ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv hais rau nej na, nej xav nkag siab nej xav paub kom noog kuv tus vaub tsuab ntawm no na. Kuv tus vaub tsuab no qhia rau nej os. Nas ej nis hawj no yog ib tug poj Hmoob Thaib los ua mej cab, los hauv qab choj los, los nrog cov poj laib ua mej cab nyob rau Vias Cas, los tsis muaj ntaub muaj ntawv tsis thwj toob raws laj npiaj kuab mais, los ua niam ntiav xwb, los nyob tsis muaj vaj muaj tse. Phab nyaj COVID los thais kev lawv tsis pub dhau rov qab rau tid lawm, mus tsis tau thiaj nyob. Nyob los Nplog yeej tsis ua cas na, muaj ib daim nyuag ntawv hais tias koj yog neeg Thaib lawm no ces koj los tsis thwj toob. Qhov hais tias nws yeej yog neeg Thaib, nws yeej muaj ntaub ntawv tias kuv yog neeg Thaib, tab sis nws los tsis thwj toob. Qhov los tsis raug kev raug cai nws nyiag kev los xwb, ces nws rov qab ces yuav yog lub teb chaws qhib es mus yooj yim nws thiaj rov qab mus tau. Qhov no yog qhov tseeb na. Nyob nyob nws muaj mob nws cia li tuag lawm. Cia li tuag lawm no ces yog thaum tuag lawm no ces nws yog ib tug neeg Thaib. Nej puas nkag siab? Muaj xab tham thuj Laus, xab tham thuj Thaib, muaj xab tham thuj, muaj cov neeg uas tuav cov dej num Thaib thiab Nplog no. Ziag no cov tub ceev xwm Nplog no lawv muab coj mus tso rau tom tsev txias, lawv tseem lais ngas rau neeg Thaib, cov tub ceev xwm Thaib thiab laj vaj ntawm ob lub teb chaws ntawd lawv tseem yuav los muab tshawb seb leej twg yog tus uas tua nws pom, lwm muaj mob dab tsi nws ho tuag pom no na. Es tsis txog nej cov ntsej muag vaub tsuab ntawm nej yuav los mus quaj los mus dag na maum Maiv vaub tsuab. Ib tsoom phooj ywg, kuv hais li no ces nej hais tias ua cas xub tso qab yuav mus phem li. Qhia rau nej na, mus dag noj dag haus ces maum Maiv lawv cov no na. Nyuam qhuav hais saum YouTube, Facebook, maum Maiv vaub tsuab ntawm no muaj plaub tug Facebook dag noj dag haus na ib tsoom phooj ywg na. Hais rau tom tus no page tom no, hais rau tus Facebook tom no mas cia li pab, yus no ces tag nrho li lawm ntag. Nej pab, nej xav pab ces pab yus no, pab los ces kuv pab 1000 dollar, coj mus yuav hleb, coj mus yuav ub yuav no, coj mus ua lub neej kom tau ntag, yuav coj mus thau cov nyiaj no es nej yeej meem pab nyiaj los na, pab tsis xob pab tsis txhiaj no yeej meem pab ntag, pab kom tau ntau los ntag. Ho kuv tus kheej ces kuv tuaj kiag 1000 dollar ntag, kuv yuav pab ntag, kuv yog ib tug dab kuv muaj nyiaj ces kuv yuav pab ntag, nej sawv daws yeej meem pab los rau kuv na, pab los rau kuv los tau ho pab pab rau niam laus Maiv Lis los yeej tau ntag, kuv yuav pab. Nej sawv daws los peb yuav ua lub neej kom zoo na. Tsov tom vaub tsuab, koj quaj npaum li uas koj niam tuag tso koj tseg npaum nkaus li dev twb muab koj txoj hnyuv pauv hnyuv pim lauj tag es koj tshuav pom tog saum no es koj quaj lawm yuav. Dhau plaws qhov ntawd koj muab lub no tua kiag ces koj muab lub no coj los nta kiag ces xav tsoob ib teg tsis pom zoo nyob, txoov li cas lam nkag tsis tau. Lam neb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws neb, yuav kuv cov khoom ne, kuv cov khoom no peb pheej yig ne, yuav ib lub kuv pub plaub lub ne, yuav plaub tsib lub kuv pub xya yim lub coj kaum lub ne, yog leej twg tuaj txog kiag ntawm kuv npaum tseem pub ua thiaj dawb thiab ne, los neb yuav ne, yuav kuv tej khoom ne. Leej twg puas yuav tsis kom? Tus neeg ruam, nej cov poj Hmoob Mes Kas, cov thaub Hmoob Mes Kas laus xiam hlwb tim nej, nej thiaj ntseeg xwb na. Cov maum dev xyob txhiaj vaub tsuab, tus maum dev dag noj dag haus no, vaub tsuab tiag tiag li na. Kuv xav tias kuv tsis hais tseg koj no, koj muab muab plhus no ntshe muaj vaub tsuab. Yuav dag li koj, peb cov no muaj ntaub ntawv, yog neeg zoo nyob hauv Nplog teb no na, ntaub ntawv li ploog, nyiaj thab naj qha muaj ntau li ntau na, ob phau npav xis. Peb cov no txiv neej yawg khov kho na, faj los rau peb, peb ua tau na, maum dev vaub tsuab. Koj ceev faj, kuv xav neej xav tsav kuv qhia koj na, cov teeb meem uas tus maum Nas Ej Nis Hawj no tuag xyov yog nej cov huam nab laib mas muab zom caj dab tuag, muab tsoob muab zom caj dab tuag los paub tsis tau na. Nej muab los tuag los paub tsis tau na. Tsis txhob mus rau tes tsam ib pliag koj tsis tau tes so ntsws na, maum dev vaub tsuab na. Kuv yog tham nab ib tug kwv tij Hmoob, kuv hlub koj tus ntsej muag vaub tsuab ntawm koj na. Koj pom kuv mas koj tsis tas hais dab tsi li lawm, koj cia li txhos caug es xav tus a mus tas xav ua tsaug na, mis aib xub na. Koj xav tau neeg txawj neeg ntse na, nqa paum tuaj rau kuv tsoob es seb koj puas tau me nyuam coj mus theej, lwm tiam koj yug tau koj tej xeeb leej xeeb ntxwv thiaj ntse na, tsov tom vaub tsuab, ces koj mus vaub tsuab tag npaum koj li. Koj puas paub hais tias tej koj yog chaw tuag no, tsov tom maum dev? Koj yuav mus dag Hmoob Mes Kas nyiaj noj, koj yuav mus dag cov ruam noj no los? Koj tsab zoo no puas yog? Ib tsoom niam txiv kwv tij Hmoob neeg Mes Kas, cov neeg uas yuav pab nyiaj na, tsis hais nej os, tab sis kuv hais rau cov neeg yuav pab nyiaj na, nej ceev faj thiab xwb. Yog hais tias nej pab los mus rau tus niag maum Nas Ej Nis Hawj tuag tsis tau nyiaj nej nyiaj noj lawm, yog tus maum Nas Ej uas nej tus maum Maiv Thoj loob nkauj zoo zoo no, nws tseem ua ciaj sia kais nyob nej lub hlub ces nej cia li xa nyiaj ncaj nraim los pab ib leeg ib ob puas, ib leeg ib ob phav, ib leeg kaum tawm phav ces cia ncaj nraim los pub rau tus ciaj na, los pab rau tus ciaj xwb na. Ces kuv, yes, thank you very much, kuv zoo siab rau nej na. Thank you very much, zoo siab rau nej cov uas pab rau tus ciaj na. Ib me pliag tom ntej no nej pab rau tus tuag nws muab coj los laig tas ces nej, Hmoob Nplog mas dag noj dag haus xwb. Kuv tseem hnov nej cov Hmoob Mes Kas tus twg uas pab nyiaj los es tseem hais tias dag noj dag haus thiab ces yog kuv ntsib ces kuv ua nws pob ntseg dhia rhees ho kuv ua zeb es tuav nkaus plaub hau ces rho riam Hmoob npuaj xwb na. Nej puas nkag siab? You understand? เข้าใจบ่? กูเว้าเป็นภาษาลาวก็ได้ กูเว้าเป็นภาษาลูซูก็ได้ กูเว้าเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ Tsov tom vaub tsuab. Maum Maiv Thoj na, koj tso tseg na, nej cov poj Hmoob Nyab Laj muaj ib ob tug tshais naum tuaj nkag saib na, nej mas niam cov qhav pab ces pab mus rau Maiv Thoj na, ua rau Maiv Thoj na, Maiv Thoj yuav pab. Kuv twb piav meej meej rau nej los. Tus neeg no luag hais tias nyob yog yus neeg tuag nom tswv neeg na. Nkag siab lo lus no los? Lawv yuav muaj coj mus tso rau tom tsev txias, cov tub ceev xwm Nplog tseem yuav ua hauj lwm seb leej twg yog cov phua phas rau nws, leej twg yog tus txov nws tuag los yog nws tuag mob tuag ntsaj li cas. Lawv tseem yuav mus nrog nom tswv Thaib, xab thas thuj Thaib sib tham tag mas lawv mas muab tus neeg no thau coj mus xa rov qab rau teb chaws Thaib na. Qhov ntawm no tsis yooj yim li nej xav os ib tsoom me phooj ywg sawv daws na. Kuv yog ib tug pej xeem xwb tab sis kuv paub txog nom tswv Nplog txoj kev cai lij choj zoo na. Nej cov nyob ntuj deb kev ncua ntev nej tsis txhob rawm maj maj thuam tub ceev xwm Nplog hais tias tub ceev xwm Nplog mas nim muab coj mus tso mas 80, 10 hnub los tsis ua hauj lwm. Nplog tsis ruam li nej xav os. Hlau txias thiaj ntaus tsis tau xwb na, lus txias hais tau na, lawv puag niaj puag xyoo ua na, neeg muab ntsaws rau tub xej lawm ib puas xyoo lawv mam thau coj los ua dab ua qhua tsis lwj na, qhia rau nej na. Nej tsis txhob vaub tsuab es tseem siv hnov cov maum dev dag noj dag haus no, cov ntsej muag nyob rau saum YouTube, cov ntsej muag vaub tsuab no sib tw dag nej ces nej xa kiag nyiaj los rau lawv ces txawm yuav xa rau tus twg los thaum kawg ces lawv pab niag ntsej muag lwj pim ntawd lawv coj mus tawg npias ces lawv mam coj nyiaj mus sib faib ces nej nug los mus ces lawv tias, Peb niam muab nyiaj ua li no li no li no tas. Thaum no ces nej cov Hmoob Nplog mas txawj dag tiag tiag. Kuv tuaj hais li no rau nej xwb na. Leej twg tsis txaus siab rau kuv hais tias kuv mas niam yog lim hiam kuv los tshum kom tsis muaj Hmoob pab rau tus Nas Ej Nis Hawj no, sau ntawv tso rau hauv qab na, txoj kev yuav pab nws na, kuv qhia rau nej os. Nej tos kom nom tswv Nplog thau coj los tshawb qhov meej tag, yog tsis muaj leej twg yim neej Nas Ej Nis Hawj muaj niam muaj txiv yim neej txom nyem, lawv xav tau kev pab, lawv hoob khaum lawv thov txog, nej mam li npaj nej cov nyiaj cia zoo zoo mam pab los rau yim neeg ntawd. Es lwm hnub thiaj tsis hnov nej lo lus tias Hmoob Nplog mas dag tsis dag, dag peb nyiaj noj tag, Hmoob Nplog mas txawj dag tiag tiag. No li ntsej muag miv vaub tsuab mus rau lwm leej lwm tus, Vam Choj mus rau lwm leej lwm tus cov uas pheej hais tias Hmoob Nplog mas dag noj dag haus li Zeej Xeeb lawv cov no pheej hais tias Hmoob Nplog mas dag noj dag haus no da. Mas kuv yog ib tug neeg tseeb meej kuv hais li no rau nej os, cov lus vaub tsuab no nej khaws coj mus ua neej nej tseem txiam txiaj na. Cov ntsej muag qias neeg, es yuav hais npaum li cas thiaj nkag nej cov ntsej muag vaub tsuab, ntsej muag ruam, ntsej muag xiam hlwb, ntsej muag mob taw vwm nyob tim Meskas es tsuas hnov dheev ib tug neeg dag nej xwb ces nej mas tseem tsis xa nyiaj vij voog. Yog nej xav xa mus xa los rau kuv na, pab rau kuv na, kuv yog ib tug qub phaj ej, kuv yog ib tug neeg zoo, yog ib tug neeg muaj ntaub muaj ntawv zoo, muaj npas xauj npas xis tib si na. Pab tus ciaj ciaj na, nej siab zoo pab rau tus ciaj ciaj li kuv no thiab Maum Maiv Thoj wb na, pab rau cov ciaj ciaj na. Tab sis yog nej pab rau tus ciaj lawm hnub nej yuav hais tias dag noj dag haus no ces kuv thov kom nej ncua lub sij hawm me ntsis es tom qab tus nas ej Nis Hawj no tsev neeg tawm tuaj hais tias, o, thov nej pab na, peb tus neeg ua li no lawm nej mam ua ncaj nraim rau lawv na. Hello, koj puas yog Nis Hawj lawv tsev neeg? Yog kawg, npe hu cas? Tib toob tib toob nrib nrab lawm ib ob phav dollar mam pab rau na. Kuv hais li no nej yuav tias ua cas koj ho tsis pab thiab? Kuv tsis paub lawv tus neeg tseeb kuv tsis paub pab na. Cia mus txog rau thaum qhov tseeb tseeb seb yog li cas, xav pab mas thau me me hauv no pab vim yog nas ej ib zaug na, ok. Thov lub ntuj tso fws nas ej Nis Hawj lub cev kom lawv txhob coj mus pub kheb pub peeb, tus ntsuj duab ntsuj plig kom tau mus thawj thiab thawj xeeb lwm tiam rov yug los ua nas ej zoo nkauj rau lub teb chaws Nplog na, ok. Zoo siab ntau thaum kawg no thov kom tus Vajtswv Yawmsaub, Tswv Ntuj, tsom kwm pov hwm txhua leej txhua tus kom noj qab nyob zoo es nej cov uas tab tom sam sim raug niag Maum Aub Xaum Thoj Vaub Tsuab no, Maum Aub uas Maiv Thoj Vaub Tsuab no dag nej ceev faj, ceev faj tib xub lwm hnub tsis txhob cem os, ok. Ntsej muag tsiaj no ces nws mus phov ntau ces ib pliag Nplog muab nws coj mus noj mov muaj pluas ces nws twb tsis pom tom Nyab Laj teb thiab lawm. Qhov no yog qhov tseem ceeb na, tsis muaj xuaj kiaj khob nyob rau xab thas thuj Laus hais lawv yuav mam tshawb xyuas. Zoo xa rov qab lawm xa tsis zoo ces Nplog coj mus pov rhees rau tom hauv sam ces Nplog nag hmo tsis tau xa ua cas los tsis tau xa, tag kis los tsis tau xa ua cas tuag tseem yuav coj tuaj rau peb xa ces Nplog plab tsheb pib poog rau ces txhuam ntais ntov poog rau qab xuas ywg kiag ces peb hmo Nplog mus muab hlib tsuag tsuag pob txha coj mus ntsaws lauj kaub tso tom mav plaub ntug tiav lwm tiam yug los ua ntxhais Nplog thiaj li tsis vaub tsuab thiaj tsis tuag ib leeg na. Ok, sib ntsib dua, sib ntsib dua.